Gak nyangka secepat ini. Suara serak bikin aku gak nyaman buat lanjut. Apalagi kerjaanku harus tampil di depan kamera dan ngomong. Aku direkomendasiin untuk minum kapsul gurahku. Ini kapsul herbal yang bagus banget buat bantu meredakan batuk, menghilangkan dahak, dan membersihkan tenggorokan. Aku udah gak khawatir lagi sekarang, karena batuk dan suara serak udah hilang. Kalian harus coba deh dan rasakan sendiri manfaatnya.